rhaid gweud, mae'r adnoddau i'r argraff arbennig o dda arna i gweud y gwir. Un peth nath yn haro fi'n syth wrth edrych arnyn nhw a gweld y plant yn ei defnyddio nhw, pa mor amserol ac mor gyfoes maen nhw. Mae tipyn o'r adnoddau ni'n defnyddio nawr yn gallu edrych bach falle yn ffasiwn i dyddio. Felly oedd cael yr iPad a bod e mor lliwgar ac apelgar i'r disgyblion yn wych. Ond nag jyst hynny bod e'n mor atyniadol, ond bod y deunydd ysgrifenedig wedyn, yr matiau gramadeg yn cynnwys y patrymau iaith oedd yn angenrheidiol sy'n holl bwysig iddyn nhw. A bod hwnna wedyn yn cefnogi'r pethau mwy hwylus. Mae'n mynd i fod yn gyffeiliad, dwi'n meddwl, i ni'n yr ysgol. Gan mod i'n dysgu pynciau eraill trwy gyfrwng yn rhyngdisgyblithol te chi ar draws, fel mae'n rhan fwyaf ysgolion yn dysgu pynciau trwy gyfrwng, addysg grefyddol a cherdd yn fachos i. Oedd pob dim yn y cardiau fflach ac eto yn y patrymau brawddegol oedd yna yn cefnogi dysgu mewn pynciau trwy gyfrwng, achos oedd yr holl geiriau allweddol ni'n defnyddio yn rhan o'r arlwy yn y pecyn, felly oedd e'n adfarchog. Mae wedi bod yn wych cael dod yma heddi i wersyll yr Urdd Llangrannog mwyn lansio 2 adnodd newydd mae Canolfan Peniarth wedi cynhyrchu, sef matiau gramadeg ar gyfer cyfnod allweddol 3 i ddatblygu Cymraeg fel ail iaith, a hefyd y cardiau fflach sy'n hyrwyddo dysgu pynciau'n draws gwricwlaidd yn ddwyieithog. Mae mateb y plant wedi bod yn wych i'r adnoddau, maen nhw wedi mwynhau a wedi cyfranogi yn y gweithgareddau a hefyd wedi cael cyfle i dreialu nhw a wedi bod yn llwyddiannus iawn yma heddi. A chydag gymaint o bwyslais ar addysgu yn ddigidol, braf iawn yw bod ni fel Canolfan Peniarth wedi cael cyfle i greu y 2 adnodd yma sydd yn cefnogi dysgu rhyngweithiol yn y dosbarth, lle bod yna gyfle i'r disgyblion ddefnyddio nhw yr adnoddau ar iPads neu ar y bwrdd gwyn rhyngweithiol, neu hefyd mae modd defnyddio nhw fel copïau caled lle gall yr athrawon lawr lwytho'r adnoddau. Diolch felly i Ysgol Gyfun Emlyn ac i wersyll yr Urdd yn Llangrannog am cydweithio gyda ni mwyn cael y lansiad llwyddiannus iawn yma heddi. Mae'n gret wedi gallu cydweithio gyda Peniarth ar lawnsio'r deunyddiau Cymraeg a'r iaith newydd yma. Wrth gwrs mae'n rhywbeth sy'n agos iawn at calon ni yma yn y gwersyll. Mae'n codi ymwybyddiaeth am yr iaith a diwylliant yn holl bwysig ym mhob beth i ni'n wneud yn y gwersyll. Mae 96% o athrawon neu arweinyddion sy'n ymweld â'r gwersyll wedi gweld agwedd i disgyblion tuag at yr iaith a diwylliant wedi gwella wedi ymweliad. Felly mae'r rôl bwysig iawn gyda ni fel gwersyll i'w haru yn hynny o beth, a ni'n cymryd hynny o ddifri. A dwi'n siŵr gyda'r deunyddiau newydd yma, bydd y canran yn cynyddu eto. Mae canran uchel iawn o'n gwersyllwyr ni yn dod o ysgolion ail iaith. Mae'n ethos ni yma yn Llangrannog wrth gwrs yw dysgu trwy weithgaredd, lle mae'n bwysig iawn bod nhw'n gadael yma gyda'r gwell ymwybyddiaeth o'r iaith a sut i sgwrsio ac yn y blaen yn y Gymraeg. Yes,